Sekretáriu Estadu Igualdade fasilita formasaun hodi kapasita feto potensiál sira hamutuk na'in 45 iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA. Kona-ba desizaun no partisipasaun feto iha polítika atu prepara implementasaun desentralizasaun no podér lokál. Xefe Departamentu Empoderamentu Feto, Abia Brito de Araújo da Costa, informa katak formasaun ne'e realiza durante loron tolu, hahú segunda sei termina iha kuarta semana ne'e. Sekretáriu Estadu Igualdade iha mandatu tinan 5 no iha programa prioridade lima. Ida mak hakbiit feto nia partisipasaun iha vida polítika. Entaun formasaun ne'e nia objetivu atu enkoraja no motiva feto sira-nia partisipasaun másimu liu iha eleisaun desentralizasaun no podér lokál. Di'ak, Sekretáriu Estadu ba Igualdade iha nia mandatu tinan 5, iha programa prioridade lima mós, ida maka hakbiit feto iha nia partisipasaun iha polítika. Entaun formasaun ida-ne'e mai ho objetivu ida atu enkoraja no motiva feto sira-nia partisipasaun másima liután iha eleisaun ba iha desentralizasaun no podér lokál. Entaun, haktuir ba iha nonu governu ninia polítika katak eleisaun ba desentralizasaun no podér lokál ne'e sei realiza iha 2027 to'o 2028. Entaun, Sekretáriu Estadu ba Igualdade iha komitmentu boot tebetebes atu hasa'e nafatin koñesimentu feto potensiál sira iha munisípiu hotu, liuliu, espesialmente iha RAEOA, atu bele hasa'e sira-nia koñesimentu iha nivel foti desizaun no mós iha partisipasaun iha polítika ninian. Sin, bazeia ba ami ninia dadus ne'ebé maka ami iha, feto nia partisipasaun iha vida polítika di'ak tebetebes, wainhira ita ko'alia iha Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e surpreza, liu kedas 30, barreira 30%. Iha mós lideransa komunitáriu feto menus tebetebes, espesiál iha RAEOA, ami identifika katak la iha reprezentante feto iha xefe suku no menus iha xefe aldeia mós. Entaun, ami prepara ona matéria hitu ligasaun ho lideransa, maibé primeiru hahú uluk ho konseitu jéneru báziku. Depois hasa'e partisipasaun feto iha nivel polítiku, enkuadramentu legál sira ne'ebé presiza suporta ou apoia seguru feto sira-nia partisipasaun iha polítika. Karik se matéria, ami prepara matéria iha ne'e hamutuk hitu, ne'ebé maka hanesan ohin prezidente dehan la sees husi lideransa, entaun ami prepara ona matéria hanesan primeiru hahú uluk ho konseitu báziku, gender basic, depois ami mós sei haree mós iha matéria sira hanesan hasa'e partisipasaun feto iha nivel polítika, enkuadramentu legál sira ne'ebé mak presiza suporta, asegura feto sira ninia partisipasaun iha polítika. Ami mós iha prepara matéria sira hanesan komunikasaun di'ak, public speaking, advokasia, ne'ebé maka pertinente tebetebes ba feto sira atu bele hakbiit sira ninia abilidade wainhira karik sira kandidata sira ninian. Iha biban ida-ne'e mós Prezidente Asosiasaun Feto Potensiál RAEOA, Joana Bobotano hateten, sente orgullu tanba polítika governu liuhusi Sekretáriu Estadu Igualdade tanba bele promove papél feto sira-nia nivel foti desizaun polítika no mudansa ekonomia nu'udar preparasaun ba futuru. Feto sira ohin partisipa ne'e ami identifika mai husi feto konsellu suku tanba sira mak besik liu komunidade sira iha baze. Entaun sira ne'ebé mai partisipa iha formasaun ne'e mai husi delegada kada aldeia no juventude kada suku. Enkaixa mós ofisiál apoiu suku sira tanba liuhusi formasaun ne'e fó oportunidade mai ami atu ba oin ami mós bele foti desizaun no partisipa iha vida polítika nu'udar preparasaun ida mós ba implementasaun podér lokál no desentralizasaun. Ba tempu, ha'u hanesan prezidente Asosiasaun Feto RAEOA, ne'ebé ho ekipa hotu. Ha'u mós agradese ba SEI, tanba iha planu ona, katak ami tenke ser hakbiit no enkoraja nafatin feto atu bele foti mós desizaun. Tanba saida mak ha'u enkaixa ho liuliu ba membru Konsellu Suku, tanba sira mak besik liu komunidade iha área rurál. Entaun sira ne'ebé mak mai partisipa iha formasaun ne'e, mai husi delegada kada aldeia, ou mós mai husi juventude feto kada suku, enkaixa mós apoiu suku, no mós feto mós be agora daudaun mós sai hanesan katekista. Entaun, ba formasaun ida-ne'e, ha'u hatene katak ida-ne'e fó peluang ida ba ami, para ami mós bele hatene katak ami mós bele, ba oin ami bele foti desizaun, no mós ami mós tenke ser partisipa iha vida polítika, liuliu ba ko'alia ba podér lokál. Entaun tempu ida-ne'e, ami mós hanesan orgullu ba programa, liuliu ba mai husi CI katak bele hafanu ami mós liuliu ba feto, hanesan mehi di'ak ida ba feto para ami mós bele hamriik iha vida polítika ou mós liuliu ba vida ekonómiku. Entaun ha'u haree ba kotuk katak ha'u labele nega programa, ha'u foin daudauk be foin eleitu, ha'u agradese liuliu ba CI katak nia bele promove liuliu ba papél feto. Entaun ida-ne'e, formasaun ida-ne'e fó biban, fó tempu ba ami, para orsida partisipante ne'ebé mak sira mai tuir hela formasaun bele fahe fali saida mak sira hetan iha ne'e durante loron tolu, para sira mós bele fahe ba sira-nia feto maluk liuliu ba iha área rurál. Husi média OPB 23 Online News, ha'u Apollo Kevin hato'o reportajen.